ufikelele esiphelweni. Ukufa ubhalisiwe. Ilwangila lokufa lifinyelele. Olona chaba kumachaba khoyo esinawo eliseza ubhangiswa lichaba elingulokufa. Maswafumana amazwi esizawungcwabela kuwo emveni koba sokuthulela umzimba walomzalwane kwincwadi kaYohane 19 lamaqolo amashumi 38 apho kunesihloko ndaba esithi umngcwabo kaYesu. Kaloku emveni koko Yosefu wase-Arimathi engumfundi kaYesu ke enguye ofihlakeleyo ngenxa yokoyika amaYuda wacela kuPilato ukuba awususe umzimba kaYesu. Eli lizwi lenkosi. uYesu umnqabilezo ungqina ngokulungisa bakhe nangokusengena engcwabeni lo mzalwane ungumfundi kaYesu ungqina ngokulungisa kaYesu. Imbangi yoba nditsho ukuba ngaba uYosefu wase-Arimathi bengazani nokulungisa kukaYesu engazange ukucela umzimba wakhe uYosefu. Uthi uMateyu xa emcacisa naye uyangqinana noYohane uthi ngumfundi kaYesu, kodwa uYohane yena uspecific uthi ngokufihlakeleyo kuba wayesoyika amaJuda. Athi uMarko yena ngaphaya ngumphathi obekekileyo. Athi uLuka yena yindoda elilungisa elungileyo kwaye lingahambisani nesi senzo senzekileyo namhlanje. Waya uPilato wakucela umzimba kaYesu. Kuthiwa ngexesha bekulungiselela ixesha leSabatha wacinga lo mzalwane intobana umzimba kaYesu awukothuka kuba ithi imali bakuthi bawutshona ilanga imizimba yabantu ijinga lo mnqamezo ishunqululilenzi. Ndibona indoda apha engakhange yoyika yanesibindi sokuyokucela umzimba kaYesu Kristu. Beba isithi incwadi yeBhayibhile akaziwa abantu abasaziwa behamba noYesu ababonakali abaveli. Into endiqaphelayo kule ndawo yinethi xa izinto zibheda izihlobo nabantu abathandayo abaveli. Ngoba lo mfundi kangavele iBhayibhile ithetha ngabafundi bakaYesu akhange simve ekhankanywa uYosefu wase-Arimathi. Kodwa apha kule ndima ngomzuzu wokugqibela xa uYesu ejinga emnqamlezweni uyavela uzocela umzimba kaYesu. Ndibona umntu onenceba kwaye oyaziyo xa enzela inceba ngumntu funeke mbuyezekile. Abantu bebethandwa nguYesu emane bakhankanya ababonakali, kodwa yena uziqalile kuba wazi imisebenzi kaYesu wazocela umzimba kaYesu. Into endifuna uthetha xa ndizohlala phantsi akudingeki ibe kanti waziwa ngobukhonzerhana ukuze ubenze inceba entweni. Akudingeki into yobana wazi into yoba makuKondleka uthandaza kangakanani na. Bakhona abantu abangagqamanga ngazinto kodwa bakwaziyo ubenzela inceba abanye abantu. Ndibona loo nto kulo mzalwane. Akudingeki into yobana ubiwe phezu kwentaba xa ndizokwenza into ndiqhwatywe ndizana. Kodwa into ebalulekileyo kukuthi sisakwenzeka ngumntu ndibonakalise ngale nto enziwe ngumfana wase-Arimathi ngoba isandla sihlambe ezinye. Kwixesha ndiphila kulo ngebantu basekhaya uthi xa abantu abahamba xa unikwe into nguThixo abantu abavami ngokujonga loo nto. Into onayevaneyo kukutsala amazolo wakho bayeka into enza namhlanje. Xa unikwe into nguThixo abantu abajongile nto unikwa nguThixo kodwa bajonga ngapha kwale nto unikwe nguThixo batsala uwena bakho bazele fayini bakho batsala iphasi yakho bayeka into enzayo namhlanje. Ndibona loo nto abantu esiphila phakathi kwabo into esinikwe nguThixo ayibonwabisi. Mhlawumbi into esizicelayo bazalwane xa ndizawuhlala phantsi asiceli kuba sidinga. Mhlawumbi ucela into yokuba uyibona
uPeter owacela inhlobo kaYohane. Ndifuna ukuthi masijonge into esizicelayo. Wena ucela ntoni? NakuYesu ezawungena engcwabeni namhlanje, wena ucela ntoni? Mhlawumbe ucela into yokuba ufuna uvisa kabuhlungu abanye abantu. Ayidingi le nto ucelayo. Mhlawumbe ucela le nto kuba ufuna ulilisa abanye abantu. Ayidingi le nto ucelayo. Mhlawumbe ucela into kuba ufuna into yobana mawulandele ngabantu ngoba ningathi wena nento ezibhetele kunabantu abantu. Yenaka leyo nto lokho. Uthemba langaziwayo waziveza wabonakala. Xa ngahlala phansi into endiqaphelayo apho ndiqaphela abafazi. Ngelaa xesha uYesu azokwisinato esiphangeleleyo bakhona abafazi abakhankanyiweyo. Nangexesha uYesu aphansi komnqamlezo baphinde oomama bakhankanye. Kanti nangexesha kulongqobo kwaYesu kukho bakhona oomariya abathathu bakhona kanti nabafazi. Kukhankanywa noNikodimo ithimbali nguloya waqhaqha ngobusuku waya kuYesu efuna uzira ngokutsha. uNikodima ke yenake ukhe wavela kwesi strato sohlazo kodwa ithimbali wayelungulukuza ngapha kwabantu kubo wayesoyika izigebenga eziqangathi Yesu Kristu. Kodwa naye uzamile ukubonakalisa ubulungisa kaYesu ngoba uze nazi izinto bathatha kawugqiba ufumana imvume yoba othule lo mzimba bawuthatha ithimbali bawusongela ngelintengo emhlophe bawufaka engcwabeni elesaliseyikhontiwe bayilungisa bayikhona ngamafutha ezelo Nikodimo. Ukukhumbula imisebenzi kaYesu. Ndifuna ukuthi nje xa ndizawuphuma mhlawumbi phambi uqaphele kubashumayeli abagqithileyo kutulo laseHabe 62 nalithi